Wewe hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Yesu, umejaa rehema, umejaa fadhili, umejaa uwezo. Mikononi mwangu nimebeba mwili wako na damu. Ninapoenda kutumia natangaza watu wao wamekombolewa na wamepona. Hakuna roho ya magonjwa, hakuna roho ya mauti, hakuna kukataa shule, wote wanarudi shuleni katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nguvu za giza na uganga wao umeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa swali mwema. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Chukue. Mimi nitawaombea tu Baba. Chukua moja Baba. Si tray yote. Tray yako. Bwana Yesu, mikononi mwao wamebeba mwili pamoja na damu. Yesu, natangaza katika mwili pamoja na damu, imebeba uwezo, imebeba mamlaka, imebeba uponyaji. Yesu amebeba kwa ajili ya mtoto wake aliyekataa shule. Yesu arudi shule kwa jina la Yesu. Amebeba kwa ajili ya Alex, Jehova Shaddai. Roho zote zilizomupiga zikamoke katika jina la Yesu. Amebeba kwa ajili ya bradake Yesu wa milele aliyepasuka mkono na kumwaga damu. Yesu ya mkono atangaze upone na ikauke kwa jina la Yesu. Yesu amebeba kwa ajili ya mtoto wake. Yesu atangaza apone kwa jina la Yesu. Yesu amebeba kwa ajili ya bradake ambaye ako na shida ya mentally. Yesu yote obeke katika jina la Yesu. Inatuma moto wa damu ya Yesu. Inatuma moto wa ukombozi. Inatuma moto katika jina la Yesu. Yesu wote ulao. Yesu moto ulao. Inawasha moto. Wanapotumia Yesu kule wakombolee. Yesu kule wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea huu mwili wanapoenda kutumia, wale watu wapone na hiyo damu wapone kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni waswahili mwema. Mwili wako umebeba uzima, umebeba uhai na afya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, meka hiyo mwili. Ndio hakika Yesu, watu wao wakombolewe na watu hao wote wafunguliwe. Baba, ni waswahili mwema, ni waswahili maisha. Na mamlaka ya kurudie. Baba, ni waswahili mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tutumie sisi wote. Nyosha mikono yenu miwili kwa Yesu. Huyo mtu anza kumwombea huyo mtu, before sijaanza kukuombea, anza kuombea huyo mtu. Anza kuombea huyo mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, natangaza mauti yako ya msalaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho zote za magonjwa, roho zote za maagano, Yesu, zilizopika mandugu zao, zilizopika vizazi vyao, Yesu, natangaza moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Yesu, kila maagano zote zipigwe. Yesu, vifungo vyote vipigwe. Yesu, natangaza radi ya damu ya Yesu. Atangaza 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 radi ya damu ya Yesu. Rakata baba. Yesu, naachilia msaba. Moto wa damu ya Yesu Kristo. Chomeka. Hiyo maroho tekete. Hiyo maroho tekete. Hiyo maroho tekete. Inawasha moto. Wale maroho tekete. Roho za magonjwa siondoke. Roho za magonjwa zipigwe. Roho za magonjwa zipigwe. Rakata. Inawasha moto. Inakamata kila anga. Inaharibu madhabahu yao. Inaharibu maroza.
inaharibu kila falme, roho za wazimu, roho za wazimu, roho za wazimu, roho za mendali, roho za magonjwa, roho za kansa, vidonda vya tumbo, maganda ya tumbo, Yesu inaachilia moto, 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 Yesu inapiga kila madhabahu, Yesu inapiga kila madhabahu, roho zilizopeka ninakamata, ninakamata hiyo roho, ninakamata hiyo roho, ninakaleka madhabahu ya roho ipigwa, roho ipigwa, roho ipigwa, roho ipigwa, roho ipigwa, madhabahu ya giza yavunjwe, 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 chomeka, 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 moto ndio, moto ndio, moto ndio, ash, ash, rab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 a. Yesu nakamata kila mara, Yesu nakamata kila falme, nakamata kila mara, achilie mara moja, achilie mara moja, achilie mara moja, achilie mara moja, Yesu nakamata kila madhabahu, nakamata kila falme, yapigwe, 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 yakamatwe madhabahu ya, yakamatwe maroho ya, yakamatwe falme zao. Yesu maagano yaliyopiga, fire, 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 out! Roho za wazimu waliotuma machawi, waganga na wachawi, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto. Mara ya kwanza fire, mara ya pili fire, mara ya tatu fire, mara ya nne fire, mara ya tano fire, mara ya sita fire. Yesu natangaza kurataka amepona kwa jina la Yesu. Amepona kwa jina la Yesu. Amepona kwa jina la Yesu. Hiyo bukoni nayo mwaka damu ikauke mara moja. Ikauke mara moja. Bas! Ninafungua anga. Ninakupeleka kwa hiyo anga waliofunga uchawi ndugu yako. Yesu ninampeleka mtumishi wako katika hiyo anga, katika hiyo anga, katika hiyo anga, katika hiyo anga. Anga ya kwanza tunaingia, tunaenda kutoa hiyo ndugu katika hiyo madhabahu, tunaenda kumtoa kwa hiyo maagano. Mara ya kwanza tunaingia, tunapanda hiyo anga, tunapanda hiyo anga, tunaingia kwa hiyo anga, tunaingia kwa hiyo anga. Mara ya pili, mara ya tatu, twende kwa hiyo anga, tunaenda kuchukua, tunaenda kumtoa huko, tunaingia flash. Twende, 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 twende. Tunaenda kumtoa, tunaenda kumtoa Yesu. Kwa hiyo miungu atolewe, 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 atolewe. Tunaingia, tunaingia anga ya kwanza, anga ya pili, anga ya tatu, rakatatatatatatata. Tunaingia, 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 tunaingia na moto, tunaingia na wewe, tunaingia na hiyo. Pokea hiyo roho, toa hiyo moto hapo, toa hiyo magano, tunaingia msamo. Mara ya kwanza, mara ya pili, anga ya tatu, anga ya nne, anga ya tano, anga ya sita, anga ya saba, moto ndio huo, anga ya nane, anga ya tisa, anga ya tisa, anga ya kumi, 11, 12, 13, madhabahu ya Fremaso, 14. Tunasoma ndani, tunasoma ndani, tunasoma ndani, tunasoma ndani. Toa yeye, ingia, ingia, power of ingia, ingia, ingia. Ninakuingiza kwa hiyo falme, ninakuingiza kwa hiyo utawala, inaingia, ingia, ingia, ingia hiyo. Kwa hiyo chombo, shika ile chombo masua, anza kutafuta yeye. Kila moja ingia kwa maombi, tunawasha moto masaa, rakadalala, yachomeke madhabahu yao, yachomeke madhabahu yao, yachomeke kila madhabahu, rakadabababababababa, inachoma kila madhabahu, inachoma kila madhabahu, inachoma kila madhabahu, inachoma kila madhabahu. Yesu naingia, Yesu naingia, Yesu naingia.
wamemweka hapo katika ile giza, amefungiwa kwa karumu, amefungiwa kwa karumu. Tunaingia kwa hiyo karumu, tunaingia kwa hiyo karumu, tunaingia kwa hiyo karumu, tunaingia kwa hiyo karumu. Hiyo mlango naivunja, hiyo mlango naivunja, hiyo mlango naivunja, hiyo mlango naivunja, hiyo mlango naivunja. Vunja ile kufuli. Kila moja ingia katika anga ya maombi, kila moja ingia. Asha moto, asha moto na ingia. Tumeingia kwa hiyo milima, tunateketeza kila madhabahu, tunateketeza kila vinyago. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 watu watolewe kwa hiyo madhabahu, watu watolewe kwa hiyo miungu. Inakamata kila maroho, kila moja ingia kwa maombi, kila damu ya wanyama ikauke. Inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto hadi kwa hiyo toba, hadi kwa hiyo toba. Moto, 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 moto. Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka. Tunaingia kinambo, tunaingia vigurugani. Wachawi na madhabahu ya, wachawi na miungu ya, tunakanyanga madhabahu ya. Rakata baba baba baba. Moto, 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 moto. Wachawi watekete. Washa moto, washa moto, washa moto. Rati ya nguvu za Mungu, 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 rati ya nguvu za Bwana, rati ya nguvu za Mungu, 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 rati ya nguvu za Mungu. Maagano ya tumbo, uchawi na uganga yaanze kukusanywa, yaanze kukusanywa. Rakata baba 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 baba, rakata ta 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 ta, rakata baba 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 baba. Rati ya toba, rati ya toba. Kila maagano wake moto, kila maagano yapigwa, kila maroho yapigwa, kila maroho yapigwa kuanzia kwa miguu. Rakata ta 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 ta, rakata baba baba baba, rakata baba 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 baba, rakata ta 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 ta. Moto, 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 moto. Yes, rakata baba baba baba. Fire, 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 fire. Moto wake kila madhabahu, moto wake kila madhabahu, kila madhabahu moto, kila madhabahu moto, kila madhabahu moto. Ya wachawi, ya waganga, ya miungu, waachilie mikono, waachilie mikono, wacha piga kila maagano, wacha nivunje hizo miungu, wacha nivunje hizo maroho, wacha nivunje madhabahu. Radi ya damu ya Yesu, kila moja ingia kwa maombi. Moto unawaka, uchawi wa tumbo, uchawi wa tumbo, uchawi wa tumbo walioleshwa. Yakamatwe, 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 yakamatwe. Inashika kitovu, inashika kitovu, inashika kitovu, inashika kitovu. Yesu yakuolewa, wa uchawi na uganga wao. Leo moto unawaka, wanakunywa damu yao, wanakunywa damu yao, wanakula nyama yao. Wapokee nyama yao, wapokee nyama yao, wapokee nyama yao. Kula hiyo nyama, kula hiyo nyama. Waliua maiti, inainua hiyo maiti, wale hiyo nyama. Rakata baba baba, inawalisha, inakamata hiyo tumbo, inakamata hiyo tumbo. Radi ndani ya tumbo, radi ndani ya tumbo, radi ndani ya tumbo, radi ndani ya tumbo, radi ndani ya tumbo. Yesu ninatuma mshale, Yesu ninatuma mshale katika miguu. Fire, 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 fire. Mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Wote wanaotafuta hii madhabahu watapiga hii madhabahu leo, watapiga
Watapige madhabahu, watapige madhabahu, wachawi na maunganiko wao. Achilia madhabahu, achilia madhabahu, inapasua anga yao. Achilia madhabahu, achilia madhabahu, achilia madhabahu. Moto kila mahali. Nasema madhabahu yaachiliwe. Nasema fungua, fungua, fungua. Nimewakamata katika madhabahu. Nimewakamata katika hii madhabahu. Ninakamata madhabahu yenu. Kila madhambi mliyofanya, chomeka na moto. Toa mara moja, toa mara moja. Anga Masaya, anga Masaya, anga ya wachawi, anga ya wachawi. Yesu, moto unawaka, moto unawaka. Nawapiga na upofu, nawapiga na upofu, nawapiga na upofu, nawapiga na upofu, nawapiga na upofu. Inaachilia rangi kwa macho, inaachilia tapika mara moja, itapika mara moja, itapika mara moja. Moto, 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 wachomeke kuanzia kwa kichwa, wachomeke masikio, wachomeke kila mahali, wachomeke kwa kichwa, wachomeke uso, wachomeke kila anga, wachomeke, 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 wachomeke. Moto ndio huo, moto ndio huo. Wachawi unaowinda madhabahu, unawinda nani? Nimewakamata, nimewakamata. Wachomeke, chomeka, chomeka, chomeka. Achilia nyama, achilia hiyo vitu vyenu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Yatapika madhabahu. Achilia madhabahu mara moja. Moto kila mahali, moto kila mahali. Inashika tumbo lenu, inang'oa, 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 inang'oa. Nimekamata kitovu cha wachawi, nimekamata kitovu cha wachawi, kitovu cha nani aliyotuma mitume vita ya Mungu hapa? Aliyotuma ni nani? Hata Maria ni Bwana. Rate peke yao. Inashika madhabahu ya, inashika tupo, inashika hiyo maini, inashika hiyo maini, inaachilia mgonge, inaachilia mgonge, inaachilia mgonge, inaachilia mgonge, inaachilia mgonge, inaachilia mgonge. Mshari wa kwanza, mshari wa pili, mshari wa tatu, mshari wa nne, mshari wa tano, mshari wa sita. Shalom, touch. Ninakamata kila falme, achilia nyumba ya Mungu mara moja. Zote sana, zote walizozika, zote walizozika uchimbuliwe. Chimbua hiyo madhabahu mara moja. Walizokula katika mahakama yenu, yote nimekamata, yote nimekamata, yote nimekamata, yote nimekamata, yote nimekamata. Tapika mara moja. Achilia watumishi wa Mungu mliowashikilia kwa madhabahu zenu. Achilia wateule wa Bwana, achilia watumishi wa Bwana, achilia watumishi wa Bwana. Ninaua wataka, ninaua wachawi wote. Ninatangaza mauti yenu, ninatangaza mauti yenu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Bwana Yesu, Mungu mwenye mamlaka, mwenye uwezo, kila maroho zilipoingia kwa hii maisha, Yesu, mapepo ya magonjwa, Yesu, na laana zao, ninaachilia moto,
inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, moto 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 moto, kila mahali moto, kila mahali moto, toa hiyo magonjwa, toa hiyo magonjwa, toa hiyo magonjwa, fire fire fire, hiyo mikono wake moto, hiyo mikono wake moto, hiyo mikono wake moto, kila mahali moto, hiyo moto teua, hiyo moto teua, kwa hiyo tumbo moto, kwa hiyo tumbo moto, kwa hiyo tumbo moto, kwa hiyo tumbo moto, radhi ya moto, radhi ya moto, achilia fire, achilia fire, achilia fire, toa hiyo mizigo, toa hiyo mizigo, toa hiyo mizigo, moto teua, moto teua, moto teua, sanya magonjwa, sanya magonjwa, sanya magonjwa, inaachilia radhi, toa mara moja, toa maumivu, miguu wake moto, wake moto, wake moto, wake moto, toa mara moja, toa mara moja, toa magonjwa mliyekausha mwili wake, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja, inapiga kila madhabahu, inapiga kila madhabahu, yatolewa, kila moja, achilia moto, achilia moto, kila miongo, roho za magonjwa, roho za waganga, roho za wachawi, watu wakupaa kama ndege, wakamatwe masaa, fire, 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 kuanzia kwa kichwa moto, kwa hiyo uso wake moto, inaachilia asidi kwa uso, inaachilia asidi kwa uso, inaachilia asidi, inaachilia asidi, inaachilia asidi, inaangusha ufalme wao, inaangusha, inaangusha, inaiangusha, moto teua, toa mara moja, toa hiyo magonjwa, toa hiyo mahoma, toa hiyo maumivu, toa mara moja, moto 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 moto, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, toa mara moja, mwili wa magonjwa utolewe, mwili wa magonjwa utolewe, kwa hiyo toa moto, hiyo toa moto, hiyo toa moto, hiyo toa moto, watu wafunguliwe, fungua mara moja, fungua mara moja, moto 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 moto, moto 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 moto, harakisha mara moja, inaachilia, toa mara moja, kwa macho yote mliyoweka macho, itolewe, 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 harakisha mara moja, harakisha mara moja, moto unawaka, moto unawaka, msako wa moto, msako wa moto, toa hiyo magonjwa kwa kichwa, toa hiyo madhabahu kwa kichwa, toa hiyo madhabahu kwa kichwa, Yesu ninawasha moto, ndani ya kichwa, ndani ya kichwa, rakatatatatatatata, inaachilia moto kila mahali, mwili mzima wake moto, kila mahali moto, kila mahali moto, kila mahali moto, kila mahali moto, waachiliwe mara moja, moto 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 moto, toa hiyo magonjwa, toa hiyo maagano, sheria imebadilika, sheria imebadilika, sheria imebadilika, sheria imebadilika, inabadilisha rangi ya damu ya Yesu, rangi ya damu ya Yesu, rangi ya damu ya Yesu, toa toze hiyo mizigo mliyobebesha, toa kwa mabega, toa kwa mabega, toa mizigo, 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 toa mizigo mara moja, itolewe mara moja, itolewe, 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 kila mizigo mliyobebesha